Maite, que es mi hermana. Le voy a echar una cáscara de borax. Así que le estoy echando mucho, pero... Bueno, es que a mí se me está... Está todo bien el mío. Miren. Solo que este es el slime de agua. Y es verde mi slime. No usé colorantes yo, porque la plasticola ya era así. El de la Maite era amarillo. ¿Qué le pasó a tu slime? Nada. Ah, pensé que se te pegó toda la mano y... Por eso... Bueno, le voy a echar. ¿Y ustedes? ¿Qué? Bueno, si ustedes cuando quieren hacer slime y el slime llevó agua con bórax, porque si lo van a hacer con bórax le tienen que poner agua. Bueno, si es ese slime, bueno, cualquier slime que lleve agua con bórax, tienen que hacer esto. Con el agua con bórax que les quedó, hacen esto. Ponen una cucharita así o dos, dos gotitas voy a poner yo. Porque yo lo pongo en una cosa de plasticola porque... Ahí lo puse, que lo puse yo. Bueno, pero es mi video, Maite, nada. Pero no tenés que decir sobre publicidad, es que no se admite los suscriptores. Bueno, lo hizo ella. Porque además es verdad que no se le mienta a los suscriptores. Si ustedes le han mentido a los suscriptores, está muy mal. Porque si no van a perder suscriptores. Hay gente que le miente con el slime a las 3 AM. Porque hace el slime a las 3 AM y todos los que veo les sale bien. Y solo hacen cortes y hacen un nuevo slime negro. Lo hacen. O gris. Encima hay uno que es de trucho porque encima editan el video y se renota que lo editaron, porque se renota que no pasó nada, porque solo se escucha un ruido de que se cayó algo y es de un dibujito, lo sacaron. De Mickey Mouse. No es que yo mire Mickey Mouse. Ajá. Vamos a echar más plasticola, aunque no cae nada. Mañana, bañate ahora. ¡Esperen! Bueno, ya le eché mi gotita. Ay, se me despegó esto. Miren, voy a sortear este pedacito de slime. El que lo quiere se lo gana. El que quiere. Mentira, no lo voy a hacer. Este video también va a ser publicado en el Increíble Mundo de Natu. Y si este va a ser como también va a ser en el Increíble Mundo de Natu. Y este va a ser en el Increíble Mundo de Natu 2. Va a ser publicado. En los dos canales. Solo que estoy grabando con el celular que yo grabo en el Increíble Mundo de Natu 2. Así que... espero que les guste este... Ahí se me pegó todas las manos. El slime. Suscríbanse para más videos. Maite, corta el video. Para más videos. Y síganme en las